Karon ni kanhi Pamplona Tourism Consultant Mr. Gaspar Biligas ang plano karon ni Dumaguete City Councilor Antonio Tonerem Simulio nga mo pasar og usa ka balawdon nga aron sa pagbalabo sa turismo sa Dakbayan o lalawigan. Dili implementar usab dinhi sa lalawigan og Dakbayan ang gitawag nga medical tourism. Here in the province. Tony, the legislator, I believe he can help boost our tourism economy in the province. We were talking about medical tourism with a very famous doctor, Dr. Wesley Alonzo. And medical tourism is like whenever a patient needs to undergo surgical facial surgery, instead of recuperating at the hospital, he or she will be having her recuperation on an exclusive hotel or resort. And during that period, there will be a spa, di ata mo tulog na natay mga food spa, acupuncture and everything. And at the same time, the patient can relax, can have a good mind. So instead nga bubayad sa hospital, anak diha mag-rest ang patient nga closed wall, why not ato sa mga resorts and hotels, which is very famous as they call medical tourism. So wala pa ni Biligas nga nagkahinabi na sila ni Dumaguete City Councilor Remulyo nga mo pasar sa naasoy nga balawdon aron maimplementar kini sa Dakbayan sa Dumaguete o lalawigan kung kini maaprubahan sa konseho. Tony Remulyo